Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Тойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Тойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Джархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ Сунтаар бөдөҥ Садаҥ эр бэртэрэ биэс түһүмэхтээх күрэһи тэрийэн ыыппыттара. Манна саамай кыахтаах, түргэн-тарҕан куйаар хамаандата кыайыыны ситиспитэ. Оттон кыһыйбыт, абарбыт Чыпчаал хамаандата хотторууну хайдах ылыммытын бэйэҕит көрбүккүт. Иккис күн. Абааһы балаҕаныгар иккис күммүт салҕанар. Чыпчааллар суол оҥорон сору көрө сылдьар кэмнэригэр куйаардар Бүлүү эбэҕэ сөтүөлээн күннээн күөнэхтииллэр. Бу Бүлүү эбэҕэ кыайыылаах хамаандалар кэлэннэр сууну тарааны бөҕөлөрө сөтүөлүүллэр үөрүү-көтүү оттон бу манна Маша таҥас сууйабаҕа олорор бэйэлэр порошоктаах ыйын кэлбиттэр быһылаах Маша төһө астынныҥ Астынан бөҕө бобу олорбун өрүскэ киллэртээн баран бэйэм бу таҥастарын уйаларабыт. Үөрүгүттэн. Үөрүгүттэн. Онно бу Маша хаамай ыраас ууну баҕарбыт кини этэ күн аайы хаһан таҥаспытын хуунабытый, хаһан бэйэбитин хуунабытый, бүтүн бадарааҥҥа сылдьабыт диэн наһаа хомойбут кини этэ. Онон үөрүүтэ үрдүк дии, Маша. Все өрүстэхтэрбит, атака хара сүүрүктээбит. Хаҥаластыгы мунну хуун олорор. Өрүскэ. Өрүскэ киирэн тааска They say I'm a wild guy, gotta calm down. Spend my time running around, breaking girls' hearts. Don't care what they say, I'ma do what I do. Don't mean no harm, I'm a fun-loving guy. Can't teach a dog to do the new tricks. Can't change my ways cause I don't know how. Excuse me, ladies, I'll raise my hat and take a bow. Үтүө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги Сунтаар телевидениетын сэттэ күн абааһы балаҕана реалити-шоуну көрөҕүт. Бүгүн Тэҥкэҕэ иккис күммүт, күн чаҕылыччытыгар сып-сылаас үтүөкэн күн умнуллубат түгэннэри түстүүр. Дьэ эрэ кыргыттар, бүгүн кыттааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин туох көһүтэрий? Бастакы күн күрэх кыттыылаахтара тус-туһунан лааҕырданан олорбут эбит буоллахтарына, бөлүүн түүн кинилэр биир оллоон тула аһаатылар уонна түүн үскэ диэри оонньоон, көрүлээн, бэйэ-бэйэлэрин кытта өссө ыкса билистилэр. Ону тэҥэ сөптөө биһиги күрэх кыттыылаахтарын истэригэр истиҥ сыһыан эмиэ көстүөх курдук эбит. Биир уол ханнык эрэ кыыска таҥаһын суйтарбыт. Дьэ ол кимнээхтэрин бу биэриигэ көрүҥ. Бу биһиги күрэхтэрбит дьиэ кэргэн күннээҕи олоҕор сыһыаннаах буолуохтара. Ол курдук эһиги бука бары ыал буолар сааскытыгар сылдьар дьоҥҥут сөп. Онон дьэ төһө бэлэмнээххитий? Ону көрүөхпүт. Отон бу дьиэ кэргэни бу Битээлий ханыырын курдук патриархат буолбатах эптэ билиҥ үйэҕэ дьон бары тэҥ, тэҥ быраабы тутуһаллар. Мин көрдөхпүнэ билиҥ дьоннор. Онон дьэ билигин уолаттар бу манна эһиэхэ материаллары биэриэм уонна иҥнэлээх сабы кытта тимэх Мүнүүтэ иһигэр ким элбэх тимэҕи хөпкө тикпит, ол кыайыылаах тахсыаҕа. Онтон кыргыттар эр киһини дьиэҕэр кэтэһэн олорбокко, кини хаһан үлэтиттэн ылайан-элэйэн кэлэн оскуоманы хаайарын кэтэспэккэ, бэйэҕит эмиэ оннук хатыахтааххыт эр киһи үлэтин сөп. Онон манна биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх оскуоманы хаайбыккытынан кыайыылаах тахсыаҕа. Биир мүнүүтэ бэриллэр эһиэхэ. Дэрэ ким хайдах хаһаайыстыбаннай эбитий? Кыргыттарбыт уопуттаахтар дуу, уһанар сылаахпыт Номнуо икки мүнүүтэ ааһан кыргыттарбыт бу оскуоманы хаайдылар, уолаттарбыт иистэнэргэ холоннулар, оттон дьэ Пашаттан хаҕалыахха кини төһө оскуоманы хаайбытый? Ааҕыахха эрэ, Паша. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, 13, 14, 15 оскуоманы саайбыт сөп. Оттон мини бэйэм психолог үөрэҕим суох эрээри, көрдөх манна хаачыстыбатын эмиэ көрөбүт сөп. Бу кини хите хаайбатах Өтүйэтэ мөлтөх эбитэ дуу, эбэтэр хайдах эбитэ дуу, чэ маны көрөөр, бэйэҕит хайдах сыаналыыгыт? Мэрэ? Чэрэ Люда. Люда буоллаҕынан бу көрүҥ эрэ хаһаайыстыбаннай кыыс эбит. Уһан эрэ тиҥ да Люда. Уһанабын. Уолтары кытта улааппыппылымын астыаспын диэххэ. Аха, уонна дьэ хас оскуоманы хаайбыт эбитий? 18 оскуома. Хөп. Мэрэ? Бу, бу кини эмиэ психолог буолбатах эрээрибин көрдөххө, бу үлэтин тиһэҕэр тириэрдэр диэн сыаналыахха сөп дии. Оттон дьэ, Маша аҥаарданыар диэри саайбыт бу. Күүһэ диэн кырдьык спортсменка эбит бу кыыспыт сеп. Онтука тэйилэ көстө уонна ханан хаайбыт эбит туора-маары барыта. Үрдүнэн аннынан Уолаттарга барабыт. Ыстанын ыстанын туга бараабытын бииттимээтигин бииттимит. Буоллаҕынан кыыс оҕото бырааһынньыкка бараары сырыттаҕынан мааны былаачыйатыгар бу маннык тигэрэбит. Бүүрүгэ хайдаҕай буолата сыйыллар да. Чэ биир устуука. Коля киэнэ. Коля отойу истиҥ бэрдээбитчи. Куһаан хаһаайкаттан үчүгэй тиктикпит. Ти Коля эн хантан маннык үөрэммиккиний уонна армияҕа эн хулуспалаабытыҥ дуо? Вот бэйэм бэйэбит лапа буоламмыт бэйэбит тиктээччибит ийэбит иһин ох буолан оннук диэн курдук кырабыттан тигэ билэ хатыыбыт бэйэбит тиксээччибит ол иһин кыалҕа тэбиэрнээх Аха дьэ Коля барыны бары хатыыр эбит дьахтар үлэтин эмиэ кыайа хото тутар эбит диэн сыаналыыбыт. Оттон дьэ Костяҕа тиийэн кэлэбит. Көрдөрбөт бу кыбыстан баран олорор чааҕал материалгын. Биир да суох. Ыпырас. Көрдөр эрэ, көрдөр эрэ туоххун иҥнэҕин. Иҥнэбин да. О, ото просто хайаҕым. Ото бу укпут эбитэ дьигинэн. Кыайан бүрбэтэх да. Хараҕым мөлтөх. Хараҕым мөлтөх да. Эс, дьэ. Гына бытыччах оннан. Онно эс. Эбээм тигэч. Эбээҥ тигэччи дээн таҥаскын аһаа чэрэ. Халгы. Икки, үс. Аҕалаатыбар. Этиллибит үрдүнэн били түгэҕэр диэри хаайыҥ диэбит үрдүнэн харгы бу маннык ите тириэрдибэккэ эрэ гыммыт ону дьэ хайдаҕай эйиэхэ? Тыгырахан. Так бэйэм хаайааччы. Зато кэлбэт буоллаҕычы. Ото дьэ бу дьахтар эр киһи үлэтин эмиэ хатыахтаах диэн этиини кытта сөбүлэһэҕин да туох диэн санаалааххын? Аха, сөбүлэһэт. Та уол эр киһи онно-манна бардаҕына кыыс бартын хатыктаах хаһан биир бэйэтэ эрэ хайаабакка. Э ол эр киһигэ эрэммэккэ эрэ бэйэтэ гынахтаах. Аты мин манна хүбэ биир оскуоланы хайдым. Мама вот уханар. Онно бу көрүҥ бу хири кытта таайан хоҥуннаран ылбыт эбит. Ата бу мама вот уханар, онон киниттен көрөнөрүм үпүт. Эсе бу смайлик оҥорбут эбит. Туһаабем. Бу Марина бэйэтин курдук сирэй оҥорон таһаарбыт мен дьигини күлүкү Чөрө? Киһи бартын оҥоруохтаах, атыахтаах, бартын кимиэхэ дэлэнээбэккин бэйэм бартын бэйэм кынабын. Чөрө уолаттарга тиийэн кэлэбит. Чөрө көрдөрөрө Виталий. Онтон патриархат бэйэм даҕаны иистэниэм диэбит быһылаах дьахтара да Бу үчүгэй икки тимэҕэ тикпит. Онтон дьээни ханааҕар эр киһи дьахтар үлэтин толоруохтаах дуо? Онтон толором ба. Например, туох буоллай, туох диэххэ Например, биир дьахтар постоянно дьиэтигэр баар буолбат буоллай. Оннук туох дьоннор бааллар буоллар, наоборот, эмээхтэр үлэлииллэр, оттон дьээдьэлэрэ домохозяйкалар диэн бааллар бу оннук дьоннор. Это, это. Манна мин санаабар, например, хорох үлэни эр киһи наоборот чүөчэттээр ордук оҥорор диэн. Например, ас астаһаны. Ванябыт биир тимэҕи хордоон муҥнаан тикпит диэҕин буоллаҕына кини наһаа чөкө баҕайы үчүгэй баайытык тикпит бу. Аты кыра баҕайы киһибит эн бэйэҥи бэйэҥ таҥаскын тиктээччиҥ да? Тиктем. Эн туох тиһаныгын оттон бу эр киһи дьахтар үлэтин толоруохтаах да? Дьахтар дьахтар үлэтин да хайыахтаах бэйэтэ. Эпче бу күрэх кыттыылаахтарын бэйэлэрин санааларын иһиттибит. Уонна оттон манан көрдөххө биһиги уолаттарбыт даҕаны, кыргыттарбыт даҕаны ыал буоларга, дьиэ кэргэни тэринэргэ бэлэмнээхтэр диэн сыаналыыбыт. Чараны проект кыттыылаахтара билигин бу курдук ситуацияны оонньоон көрөбүт. Эһиги номнуо бэйэҕит ыал буолбуккут, ыал буолан олорбуккут хаһыс сыла, оҕоломмуккут, кыыс оҕоломмуккут. Эн биирчэ хас да оҕолооххут ха? Ону бу улахан кыыскыт буоллаҕына туох эрэ оскуола дуу, детсад дуу бырааһынньыгар бараары сылдьар. Ону маамаҕыт, ийэҕит суох. Ханнар үлэтигэр барбыт. Ону аҕабыт буоллаҕына ыксаабыт. Онно буолла бу кыыһын баттаҕын өрүөн баҕарбыт. Дьэ бу кыргыттар бары биһэ уһун суһуохтаахпыт, баттаххытын бары ыстабыт. Хэптэ уонна араас прическа оҥоробут кыргыттарга. Онтон кыргыттар, уолаттар баттах өрөр бириэмэлэригэр эһиги хортуоска ыраастыыгыт. Күрэхпитин саҕалаатыбыт. Аха, барда. А? Тугун да? Костя. Оля Костя Ксара мен наһаа өр туран эрэбит. Э, мин туох саабаттым. Батта хатаан өрбүтүҥ да? Өрөн бу. Өрөҕүн да? Өрөн бу. Просто опыт. Көрүҥ Владик отой прическа оҥорон эрэр дии. Билбэти билдик таҕысты бэйэтэ. А то уже картошка өтөччөҕүн эбэн биэрэбит да. О, Виталий той. Онурук били деспотичный ди кытаанахтык. Көрөн эрэр буолаппыт. Мин бүттэ хортуоска. Прическата тукуйдары. Деген хайдары кынан баран прическата тукуйдары. Жарарда били прическалар кэпсиэхпит. Күнэ эм баттахарыаң этэ да. Уай, ката өтөйт. Ыарахан. Ыарахан эбит. Ата кыргыттар баттахтарын хата өрүнэллэр эбит ханаатын ыарахан үлэ эбит. Ыарахан эбит. Ото оҕолунна хана өрө айыхан. Табу өддүм. Ылыхтара ха. Өддүм. Это өрбөтүм модный гын. Стильный. Ага, стильный. Хаңа прическа. Кости деңде. Көйдөнү устун Абала балаган де хаңа прическа де. Абала балаган. Манна абаха балаганын күндү. Владик прическаң кэпсэри, баттахары ропсайынан хайда хабити. Оттон баттах өрөккө хапы жигине. Племянницалбын хастаданы хаялтым. Дысакка хойутаабатыннар жөнөрөрөтүм. А так бу бу орда хабыдын тахменен айдым ба. Абаа кутурга де. Томен Кэпсэри, стиле викинга. Викинга. Марина хайда ощущение. Эш начи. Нырык кыска кыска тутар. Аңара бүтер ыстыбатта. Бардым бүтер де. Тарах па болы болса. А, сиге бар да. Бара. Чапара бита хасиге. Мейкайны бұл. Онтон Дима, көрөккөр Дима прическа. Мені обычный сахалы простой. Ага. Кыс бу баттарны хавасыра битти. Бу прическаны бу аккуратный бай бит. Атыттарга теңнәдек баттах. Өрәчик да. Хо, бу хан кэлэ кэпсээти ханда хайып. Бәйт бахарын берди да. Ага. Жара. Баня. Сен хачуга десебек киләбит Хахалы, хахалы прическа. Ты көрөнөрө билем, ата бэм өрө чумук. Хаңардың да. Ага. Күнәй баттах өрүнөң эте да. Э, хох. Ол баттахтан кырттардың да. Дол курду. Beccata in discoteca con lo sguardo da serpente. Io mi sono avvicinato, lei già non capiva niente. L'ho guardata, m'ha guardato e mi sono scatenato. Fred Astaire al mio confronto era statico e imbranato. Le ho sparato un bacio in bocca, uno di quelli che schiocca. Sulla pista diavolata, lì per lì l'ho strapazzata, l'ho lanciata, riafferrata, senza fiato l'ho lasciata, tra le braccia mi è cascata, era cotta innamorata, per i fianchi l'ho bloccata e ne ho fatto marmellata. Che idea. Биир вопрос ыйытабын сеп. Ол курдук эһиги дьиэ кэргэҥҥэ хайдах буолуон баҕараҕытый? Иллээх эйэлээх буолун баҕарабын. Иллээх эйэлээх уонна бүттэ таптал инаата оһох. Дьиэ кэргэн бэйбэйин өйдөһүөхтээх, таптаһыахтаах, биир суолунан, биир көрүүнэн, биир хайысханан барыахтаах, оҕолорун тэҥҥэ иитиэхтээх. Уонна эр киһи тутаах киһи киһи буоларын быһыытынан глава буолуохта. Дьиэ кэргэн мин санаабар Машалаах Марина эппитин курдук буолуохтаах дии саныыбын. Уонна сөбүлэһин. То есть Это мин санаабар самый главный бэйэ өйдөһүү. Онна туох диирин эметей. Дьон курдук. Мин санаабар тэ эме өйдөһүү уонна таптал диир. Мин дьиэ кэргэммэрэттэн өйдөһүү, таптал, эйэ, дьол. Оҕолор бүтэрэ дьоллоох буоллуннар диэн буолар буоллаайа. Онно кытаанах доруобуйа буолар буоллаайа дьаһаамай. Бүтта. Хэп махтал. Тера уоттарга барабыт. Хей, Өйдөһүү, өйдөһүү, тын таптал уонна тын хаччы була главное. Уонна тын тын. А, конечно, ким баҕа ким баҕарбат баай буолан баары. Там баай буолахата барты бу дьиҥэ. Оттон дьиэ кэргэн диэн бу кыргыттар эппиттэрин курдук иллээх-эйэлээх буолуохтаах. То, конечно, эр киһи таба таайынахтаах, табыллыахтаах барыта. То мин дьиэ кэргэммин билигин эталоннай идеалынан көрөбүн бэйэм дьиэ кэргэммин ийэлээх аҕабын пример ылабын. Да. Миэхэ дьиэбэр ийэм тугу да гыммат, барытын аҕам оҥорор. Диэбит. Мин санаабар дьиэ кэргэним иллээх-эйэлээх, улахан тапталлаах буолуохтаах дии саныыбын. Уонна главное туох бэйэ-бэйэлэрин кытта били доҕордуу буолуохтаахтар. Били табаарыс табаарыстыы короче. Это били шутки. Аха, дьээбэлэһэн, дьээбэлэһэн. А так таптал буоллаҕына. Ух. Тут били друж... Аҥардас дружба эрэ уох, оннук буотах эми таптал баар бу. Это били романтика туох. А так, ага, а так дружбы не существует. Между женщиной и женщиной, мужчиной не существует. То билем. Вот главное у вас табыл надо, быһылаах диибин. Вот уважение надо, вот ик бэйэ-бэйэҕэ Онно туох диэн Дьахтары то эр киһини эр киһи курдук көрүөхтээх, манна утары этииспэх хайабакка өйдүөхтээх эр киһини уонна компромисска бараһатыллыахтаах постоянно. Уонна это улахан семья семья олорго тардыһыллыахтаах диэн. Бар этэллэрин курдук иллээх эйэлээх бу. Онно бэйэ-бэйэлэрин главное өйдөһүөхтээхтэр. Отонтон дальше барта бар болор бу бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр буоллахтарына. Онтуйаны. Оттон бастаан бэйэ-бэйэлэрин аналларын булуохтарын наада буолбат Аналларын буллахтарына, например, уже эйэ таптал химби бар буолар. Туох бар суолга ыарахан көрсүбүттэрин химби бииргэ буолуохтара, если, например, иккиэн бу аналларын буллахтарына. Оттон мин санаабар көрөөччүлэр даҕаны, бу кыттааччылар бэйэ-бэйэҕитигэр даҕаны ким ыал буоларга бэлэмин оттон бэйэҕит кэтээн көрбүт буолуохтааххыт. Онон иһиттэриттэн иһин биир ханна эрэ ханнык эрэ кэмҥэ эһиги бу үөрүүлээх уонна дьоллоох түгэҥҥэ тиксиэххит. Ол курдук ыал ийэтинэн, ыал аҕатынан диэбиккэ оттон таптал баар буола барытын кыайар, таптал араас, таптал ыраас, таптал сүрэх бараммат күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Онон иһититтэрэн эһиги дьоллоох дьиэ кэргэн аҕата уонна ийэтэ буолаарыҥ диэн алгыс тылбын аныыбын. Бырайыак кэмигэр араас түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Илимниир кыыһа Саргылаана эһэтэ суох буолбутун истэн хомолтолоох, харах уулаах түгэн үөскээн бары санаабыт түстэ, кутурҕаммытын тиэртибит. Бу күн түмүгэр аан бастакы ыйытыгынан, боппуруоһунан таһаарыахпытын баҕарабыт. Уопсайынан биһиги бэҕэһээ икки кыыһы бырааска илдьэ бара сылдьыбыппыт гынан бырааспыт суох этэ. Онно оттон биһиги тэрийээччибит, хотуммут Ольга Владимировна Захарова аһынан икки говядина биэрбитин кэлин эрэ өйдөөн хааллыбыт этте. Э онон буллаана ото бүгүн Ольга Владимировна хомойуох иһин уох хунтаарга баран хаалан онон күн түмүгэр дьүүллүөхтээх диэбит батта кыргыттар. Онон дьэ бу үтүө дьыаланы оҥоро сылдьабын диэннээх уонна хэпте. Онон буллаана оҕолор онон тэрийээччилэр эмиэ өйдүүргүтүгэр өйүүргүтүгэр тоойдорго оонньуу оонньууннан эһиги барытыгар сөбүлэһэн кэлбиккит онон Хэпчэтин этэн тураммыт бу күн тургутуутугар күүс-уох өттүгэр бэйэлэрин күүстэрин-уохтарын көрдөрбүт иккис күн ытык бэлиэтин туттарарбытын көҥүллээҥ куйаар хамаандаҕа! Куйаардарга дохсун тыстыаха. Чэрэ бастакы түһүмэхпитигэр киириэххэйиҥ. Ырытыһыаххайыҥ. Бу күүстээхтэр тургутууларыгар ити барбыт кыыспыт Саргы хайда эрэ эмоциональнай баайдык бэйэтин көрдөрдө дии. Ону ити уолаттартан ыйытыахпын баҕарабын. Саргы инник быһыыламмытын эһиги туох дии санаатыгыт? Инник быһыы хамаандаҕа барсар дуо? Просто под горячую руку тебя аллым. Там, там буолла да буолла это. Хайда кыах Ата иһин биир сүбүт Аха мин түүҥҥү олоххо киириэхпин баҕарабын. Бөлүүн манна оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта бу бииргэ аһааннар, үчүгэй оонньуу олороллор этэ. Онтон сарсыарда кэлбиппит интрига года. Дьэ, кимнээх эбитэ буолла ол интрига геройдара? Истибиппит баара Паша ким эрэ футболкатын сууйаары сылдьар эбит сөп. Ону баарын хөтүөлүү сылдьан, хөтүөлүү сылдьан көрбүтүм, от күөх футболка сууллан баран наһаа үчүгэйдик пакетка, ып-ыраас пакетка ууруллан сытар сөп. Ону ол ынырааҥы, ынырааҥы команда оҕолоро таҥастарын хуйтара ыыттылар дуо диэппин Паша Дима киэнэ диэбитэ. Хайдах этэй ол балаһыанньа Дима тоҕо эйиэхэ футболкатын сууйтара биэрдэ? Бэһэ хартык онньооппут онно хотторбутум ол иһин ону желание оннук футболкабын хууйар диэбитим. Эс уох уйух барбат ама чэпчэки желание итинник баарыта ол иһин ону лучше футболканы суйум чем туораны чаун хыдьахтаар диэмин ол футболканы хуйум диэбитим. Хэпчэрэ салгыы буоллаҕына, биһиги бүгүҥҥү уопсайынан күрэстэргэ да буоллун, ити кыргыттар оонньууларыгар дьиэ кэргэҥҥэ төһө бэлэммитий диэҥҥэ, отой бэлэм дьоннорунан мин көрдүм Коляны уонна Битээлийи. Отой бэлэм сылдьаллар эбит ыал буоларга. Тоҕо этэргин баттах төрүүтүгэр, ити тимэх тигиитигэр уонна хаҥалара иҥэллэрэ, уопсайынан дьиэ кэргэн хайдах буолуохтааҕа хаамайытын ити ыйытыктарга хоруйдарыттан иһиттэххинэ оттон хаамай бэлэм дьоннор кинилэр курдук Коля оттон оннук быһыылаахпатта дии ол туһунан оттон биһиэхэ санааҕын үллэһин эрэ Бэлэм. Хаһаҥҥыттан бэлэмҥиний? Бэлэм. Бар да бар, дьиэ да бар, массыына да бар, мотоцикл, үлэ-хамнас. Марина. Уонна туох, туох Хыал бар. Это бу орто дойдуга кэлэн баран ыал буолан киһи хара ыал буолан это оҕо төрөтөн кэннигэр киһи хаалларыаххына оннукка бэлэммин. Халгыы бардахха мини Людалаах Маринаҕа тиийэн кэлиэхпин баҕарабын. Били этээччилэр ди кыра Сталин диэн. Ол курдук бу Людалаах Марина манна генералшинаны олохтуур курдук тахса. Ону баарын Битээлийи кытта кэпсэтии түгэнигэр ыйыппыппын бу Люда оннооҕор атын лааҕыр дьонун баран дьаһайар диэн. Ону оттон эһиги туох санаалааххытый бу бэйэҕитин наһаа көрдөрөөччү холобур хаҥар да хаҥар мини иһиттэхпинэ барыта кинилэр хаҥалар иһиллэр Марина особенно Марина хаҥа иһиллэр оттон уолаттар эһиги маннык хаҥалаах кыргыттары төһө өһөбүлүүгүтүй То үчүгэйдэр бу активный кыргыттар. А ол куһаҕан. Эрки. Да? Дьаһай, это дьаһайым Дьаһай, это өйдөөх надо. Ба, это ага, уже привык. Ой. Ото эрки дьаһайыахтаа диэн. Дьэрэ Пашаҕа Паша бололтуй хаҥата хуохти. Туо бит хаҥарар да хуохту. Хаҥарар да? Ээ, диэ. Э, Паша, дьэрэ оттон эн бэйэҥ бэйэҥ олоххор хаҥата хуоххун быһыылаах дии. Э, буна ол туһунан кып-кылгастык эмиэ түһэриҥ эбитэ онон үчүгэй баатык. То кыайан баран тоҕо үөрбэккин? Ырайым миэнэ маннык ээ. Диир үчүгэй баайдык ээ. Онон куруутун күлэ-үөрэ бичээрдии сыртаххына бачча кыраһаабыса кыыс олох уол бөҕөнү абылыаҥ этэ. Онон буоллаан оттон мин санаабар сүбэлээн-амалаан уолаттар да кыргыттар даҕаны чобатык этиэххитин наада буолуо. Онон Паша, өссө бу хаалбыт 5 күҥҥэ дьэ арыллыам диэн эрэннэрэр инигин. Аһара мээнэ-мээнэ хаҥарарбын сөбүлээппин. Онно тон курдук. Ата маннык үчүгэйдик билэр дьоннорбун кытта үчүгэйдик кэпсэтиэхпин сөп, но оннук хатан оннук мээнэ хаҥарарбын баша сөбүлээппин. Аха, чэ, көнөтүнэн ыйытыам, былаадьык туга үчүгэй. Бу бастакы күнтэн бастакы күнтэн Марина отой внимание бөҕөтүн уурар, эн биһиги шанстаһыахпытын наада диир этэ. Онтон бу кэлин бэлиэти көрдөххө, Люда отбивай даанылла духайдах түһэ. Аны билигин Люда былаадьык да былаадьык, туох баар вопрос барыта былаадьыкка, туох баар үчүгэйэ барыта былаадьыкка. Һэ, онтон эһиги бу Мариналаах Люда этиҥ эрэ, Бу былаадьык биэс үчүгэй хаачыстыбата туохтарый? Хамандыыр быһыытынан чэй бүттэ бэһиэлэй, активнай, поддержкалыыр, хүбэ-ама. Онно туох Тут нормально барда, үчүгэй былаайы. Маннык эр киһини эн хөбүлүү көрөҕүн? Того уопсайын барыта нормальнайдар. Долгуйарын күнү. Чорботорун хем биир биллэр Ата баар буолуо гынан баран чэ билбэтим. Атын кэни питир Бу киибит звездалаа Хүрэх аманнык. Куһаан эппэтин да дил ровно. Люда биэрбитим. По-братски. Былаажык лидер быһыытынан үчүгэй, бартыр активна, биһиэхэ бар кини биһиги били голова диэхэ то биһи буоллааны биһи кинини истэбит. Хассыҥҥы улахан тургутууга көмө буолуоҕа диэн киниэхэ эрэ анаан бэлэхпитин биэриэхпитин баҕарабыт. Эп ол курдук ким буолуой ким бу маннык ситиһиини ылара эбитэ буоллар диэн интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Ол курдук биһиэхэ оттомноох, дьоһуннаах уонна оттон бу дьиэ кэргэн буоларга бэлэм Коляҕа биэрэбитин көҥүллээҥ. Бу бурус, иги, дэрэ. Ото түмүк курдук эттэххэ, мин этиэхпин баҕарабын, бу Чыпчаал хамаандатыгар бүгүн кинилэр төһө да хотторуу хомолтотун билбиттэрин үрдүнэн махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын Индеевтэр уонна бу Тэҥкэ олохтоохторун ааттарыттан кинилэр бу абааһы балаҕаныгар кэлэр саамай куһаҕан сири оҥордулар. Ол иһин бары таһынан биэриэххэйиҥ. Оттон мин бэйэм хамаандабар куйаардарга махтанабын. Бүгүн биһигин хааччыйдык сөтүөлээтибит, кыайыы минньигэс тыынын биллибитти. Онон дьэ халгыы баран иһэбит, өссө кыайабыт, Хотобут күрэхтэһиигэ иннибит диэкки. Дьэ. Коляҕа игии биэрдилэр диэн тоҕо биэрбиттэрэ буолла дии санаатыгыт? Билбэтим туора отуйун оххор буола хайдахта. Аны ол отоххорго игии туох сыһыаннааҕый? Тохотурга сытыырга. Эми ниттиһаныыбын от охсорбут буола ручной хотурдарынан. Тойтахына эпикипа таһасын олус наада буолуо диэн. Атын урут от охсубутуҥ да? От охсом. Хайда охсулларын билэбин. Ата Дима, от үлэтин? Тани мен кели эй оннук болор уйаны. Атын от үлэтигэр үлэлээбитиҥ да сылдьыбытыҥ? О, трактор ол эмиэ. Ферма икки дьол тааһа бырайыак кыттыылаахтарын кытта доҕордоһуу сыһыан тута үөскээбит буоллаҕына, бу бырайыак ыччаттарын кытта биир уопсай тылы булбаккабыт арбардаһыы таҕыста. Тыл-тылга киирсибэккэ бэйэ-бэйэбитигэр хом санаабытын этиннибит, сарсыҥҥы күн этэҥҥэ ааһар ини диэн баҕа санаалаах тарҕастыбыт. Онно баарын манна өйдөммө паҕайы быһыыга майга дьиҥ мен Машаны уонна Маринаны оҥырыа охтаабыппыт. Тоҕо этэргин прямой иһинни кытта кэпсэтээйихтээбит. Оны ити сыыһа халтыгынным онон итиннэ эме тохонун хайаарым. Просто ведущайдар кытта иннин тылласпакка хайаата. Комматы көстөр онтукабыт оны бэҕэтигэр баһаас тулуаргыны. Оны итиннэ хадыр өйдөһөн өйөн үлэлэһи хайыңы. Биһиги олоххутун уонна бу ол проект үчүгэй буоларын туһугар ону маны оҥоро хатыһыджар киһи ыарахат. Онно баран кэпсэтэн кэлэбит, манна хайаан кэлэбит, ол иһин итиннэ уустуктары көрсөбүт, э, оны өйдүүргүтүгэр диэн. Хайдар билин олох били тэрийээччилэр уонна кыттааччылар диэн бэйэбит туспа хэриилэһэ дьон курдук хананным хайда эрэ. Холбанан курдук, э. Кыргыттар хата иккис күммүт түмүктэннэ илигитэ аҕалык. Ото тэрийээччилэргэ эмиэ маннык хэттэ күннээх улахан проекты тэрийэһэддэр улахан ыарахаттардаах, уустуктардаах кэпсэтии, ипсэтии, үүрүү-көтүү хатаан утуйбаккын даҕаны. Оны иһиттэн онтон бу өссө биир иккис күммүт түмүктэммит үчүгэй. Уонна командалар бу хайдара куйаар, чыпчаал биир диваллаахтара хайдара команданы уонна бэйэбит проекпытын көҕүлүүр курдук дии. Онтон уонна бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥа киирдэххэ, бу түүн өссө туох буола биллибэт, өссө бэйэлэр бэйэлэрин истэригэр туох саҥаны арыйаллара, ону хассын кэтэһэбит, долгуйа кэтэһэбит биһиги. Онтон сарсын кыттааччыларбытын ханнык, туох, хайдах түһүмэхтэр күүтэллэрин билиэххитин баҕарар буоллаххытына, биһигитин кытта бииргэ буолуҥ. Тэҥкэттэн, абааһы балаҕаныттан эҕэрдэ! Аныгыскы биэриигэ ыччаттар таайыллыбытын курдук от үлэтигэр буһа-хата күрэхтэһиэхтэрэ. Ону таһынан бырайыак бастыҥ кэрэ аҥаарын уонна үрүҥ уоланын талыахпыт. Ону көрөөччү көтүппэккэ көр. Хотторбут кыыга кыйан кэлэр сырыыга Эмиэсин бастакы бүгүн сарсын өйүм умса түһүмэ Өрүөрэ Сунтаар улууһугар Аха сирин эһэҥин араасаҥырдартан алта уол алта кыыс буоламмыт абааһылаах балаҕаҥҥа күрэхтэһэ дьабыт. Эһигин бииргэ буолла Владислав Федоров Амма уола. Абааһылаах балаҕан чэ бүттэ, биһиги бүттэ. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.